Naki akorokwa? Erinde. Mweshimiwa Chibwe, ntagete goetia egento ekemo aa. Nainwe abanto baminto, kamoranche, abagaaka morande chindero nababwate, na abang'ina moramomanyete. Amang'ana aya akwana, ebinto biaito bigakwamete Nairobi, mogwancha Togende nomosaiti oyomo korwa ng'egwe ebinto ebi ndete ekaunti? Mwanchire bo? Koranga osoro iga ng'a twaetire kwa kauri moja kama sisi. Asante sana. Igo Mheshimiwa Chief Whip, ng'ira aria nyakundi ominto, ng'ira aria mbogorie emesiri nabo ngwetweka ingoika Mai Mai nkorosa ndara abwo omosara chinkonchora omonto egiche. Mogwancha boigo buna twateba, onye ebinto bire ebi'omonyamira, tiga tobirete bibe nyamira. Naende abanto baminto, tiga tosome gotafautisha siasa namagenderero. Ekaunti bono buna mwang'ete ekerogo eke mogansabera, inche bono tindi monto bw'ekerenyo yoka. Baria momaete enkoro konyabarwa rikuneni, tari bo? Ne rikuneni tori korina monto, nkorina ore omonto? Ngokomotebia Yeso abwo ororo onye nkarara choka akarera otiche enkoro. Taibo? Tari boigo? Inche nerure kobabwatisia inde, naende nimbaorokie. Togenderere. Lakini egento ekemo, emiaka etigarete ebere y'eserekari, two financial years, tokorwa chibesa gochia eserekari. Nare kobasaba ase amabera, tobwatisie omogaka oyo okorokwa Ruto ore eserekari ime, na intwe atoe egetari, okorire korwa bogere Homa Bay, Otiirire oikire bosongo abwo, nonya koroche abamura aba bakonya gotitira iga barigentete, mbaroche obonsongo ase bokorete ki? Intwe yaani tokire pi, ntome ndusie moyo iga, na inche nkura-kurie emenyoncho, niniaroke emekono manye ng'a naretere abanto baminto bakora ki? Erinde mosike Nyakundi, mosike Osoro, mosike Esi, I'm happy for you. Abanto baminto inche nakaigure ng'a ne story. Na nakangire na inche abangwana abanteba ng'a ebagoika State House Geita, ekero nagenda oo chiwiki ibere chiara nkanyora nabo bare chikoni, nkaboria ng'a kumbe mbakari kome mbari komainereria nekeene. Iga ebi bionsi bimogosaba goika bikore ki? Bono ntagete tosabe egento ekemo. Aiga ritwebe rero, kiagera nabwo babwate e free ticket mpaka ime. Riria ntwasaba epasi, ntwasaba? Mbarenga bagoteba ng'a rero na mambia nche ng'imoke bono iga nchigwoyie ebinto bia Nyamira, Ng'oyie nepasi ya getwebe, tiringoke nero. Mwanchire osoro gagoika ang'e epasi ya getwebe atebie president? Mwanchire nepara ere mokoruma ate gotira? Esoke getwebe ime? Ebekwe erami? Mwanchire nestima eika iga? Eyio omanyete, yaya mosaba bionsi. Onye gotagete gochia gosuma, togenda kwoyia obosie ne chinyeni, na amaguta, na echumbi. Genda osume obosie, bogoika geita otebe ng'a obe nebire, echumbi nero yakorete ki? Lakini kwarairwe obosie kwabekire aye? Mbuya mono. Shukran sana viongozi. Sisi tunawaahidi Katika hii serikali ya Ruto na viongozi wengine ambao hawakufika hapa, tutaunga serikali mkono. Hii ingine porojo ya hapa, hii ni porojo ya muda. Mimi nimeangalia ile mchezo na ile game ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anacheza iko advanced, si ya kuchezewa kwa kijiji, na sisi tumemweka kama kiongozi. Ni jukumu letu kumkumbusha na kuomba maendeleo kama vile tumeomba hiyo stima kwa hii kijiji na hiyo gari ya hii shule. Tumeomba? Mumekubali? Bono ntagete gingoteba ng'ara. Iga bitato, iga bibere, igo, igo. Asante sana, asante, asante. Inche nomweshimiwa Benecha yonkorwa eward ya Kiaonyo. Egasi yane enene igo mbogoretie enungu ndendete obogambi bw'omospeaker. Buna omo MCA nchorire mwarora ng'a twamina nake ngateba nyabaro naisaine obospeaker gose bono taisaine? Naisaine? Ontebi toende magwagwa tokaribishe abageni ba bosoro na abachumbe baito mbobe twakora? Ekio omosike osoro Na abachumbe, inche nkorua ewodi ya Kiabonyoru. Ewodi eye ya Kiabonyoru iga ere borabu, lakini eyunivasiti eyabekwa Kiabonyoru omobaga igoro bono ekorokwa ere iga aria Kiabonyoru, abanto bamaete inche mbwate eyunivasiti. Naende nimbwate gento nkomina? Eyunivasiti abanto bane ba Kiabonyoru na abanto bane otumobira ngotore epaundari iga aria, nintwe egokonya twensi. Egento gia kabere, omospeaker ase agontebia gochia, nongochia. Nachoretwe na ODM, Papa otebire broad based. Papa akisema sisi tunafanya nini? Tunafuata. Eyio tari ere serikali, naende endwororo mono. Nabasabire amaya abanto b'amagwagwa, omospeaker mbuya mono, iga iga amagwagwa nkorengia abanto mbakomoete noti mogirango, bono tobwatisie amang'ana aya ase orakwane aya. Omospeaker, ngoika aria ngoteba Mister Speaker sir, ong'e ribaga rioka nyabeke ase assembly. Mbuya mono. Ng'aki baboria, Ng'ai bakorusia omomura monyegerere Yeso? Riogi rimonyegerere Yeso? Rimanye gotogia Ruto? Rimanye gotogia Osoro? Ritogie Nyakundi? Ritogie Dorisi? Na abande bonsi? Beka bono, beka bono, beka, beka. Kai nkorusia omomura obwate chinguru amonyegerere Yeso. Monyegerere Yeso, omomura bw'ekebega, omomura bw'ekebega ogete amakwe.